Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán emarjensi hóbor, ziyán fottí zone céar goríba. Mongdur Zammoinna hoóde zaga yíanor mazé ziyán yar age Ruáingga ókkolóre rakíbolla rifúzir kemp baindíl de zaga yíanor mazé 10,000 lóti Ruáingga ókkolóre dase fúñçot mazé durot félai diyé, zeçé dháriya de ar dase tará nize yó hána noder, tará hána yó menej gorí nofarer, héilla uáicca tirícca mori zargói, ar dase ítara dawa ocúd gorí nofarer. Ar zinán háir fara buli hoó, híyanor mazé 2,000 lóti femilire dase mane ki gorí raikké, rilokét gorí raikké, zeçé gáil óiye de manúic ókkol asé, ítara dawa ocúd gorí nofarer, aró dháiriya óiyoré gura fuain ókkol, dhoóñr manúic ókkol mori zargói din fodin, ar hítarattú honó háibar kessú bebosta nái, ar honíkka háibar hánar bebosta gorí diyé nái. Ziyán ítara hoitó saádde, añáráre honó guli mari, bum mari, mari féla noforibó, añára dui ek din tákile endilla mazé eddúrot añára háito loito nofaiyóre uáicca mori zaiyum. E hotáganoré fura duniyar mazé céar gorí do, zeén honíkka zodi endilla Arkanor mazé humanitarian aids ar dase medikal saport gorí golai di fare de héndilla dhái táke de óite gele tará fúnile yíanor e mesejor duara zodi tará ín foóñsai fare de óite gele miliyon miliyon maincór rimaining Ruáingga ókkolór foran basibó. Beggíne céar goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.